Agtultuloy ti Press Corps Weekend Edition. Na ipakaamo nga manamnaman ti panakayuswa ti simultaneous tree planting activity iti kada barangay ti Ilocos Sur. At ni Press Corps Michael Layante. Manamnaman ti panakaiyuswa ti simultaneous tree planting activity kadagiti amin nga barangay iti entero nga probinsya at dagitoy ket adda iti igid ti National Highway. Dahito ket kalpasan ti panakaidanon ti letter request manipod ken ni Vice Governor D.V. Sabeliano iti naaramid nga regular session iti Junta Provincial. Segon iti Chairman ti Committee on Environment Board Member Robert Tudayan, dakkel abanag iti panaka-aprobar ti resolution nga inaramid ti Vice Gobernador at dahito ket mangibagbaga nga kasapulan nga amin a barangay manipod sinait agin gana tagudin ket agmulak ang runaanen iti kayo nga akasya. Purpose na ket adugay min digi dinapukpukanan gunon na natuang akasya dito highway ket nagpintas nga linong na dagiti agbibiyahe nga pa Manila ag Pamyanan nakita tay nga linong so nakita ni Vice Gov nga masapol nga ma-replant dagitoy tada mo resolution tayo nga bawal ti agpukan ti century old tree nga akasya iti along the National Highway so ingitan na rejay ket dapat request ti simbaan ti nagbukel nga hanming palang inaktuaran ta makita mi nga hamet nga threat ti biag dagi jay ban makimisa no di ket linong pa dagi ban makimisa so dagi jay ti ka arami din ti probinsya mang protektar iti dagito addang agdamang kay-kayo tayo. No pay madadaan nga iti bulan ti Hunyo, ti manamnama nga panakaaramid dayto nga tree planting, particular iti petsa 21, ditoy met nga nang TED iti kapanunutan ni Board Member Jerry Singson, gapo ta daytoy nga aktibidad, ket maigiddan to iti panagkasangay iti ama ti probinsya. The suggestion of Honorable Tudayan changing the Fiesta de Kabantayan from 29 to 21. What I'm just worried, Mr. Presiding Officer, is that on June 21, as he said, is the birthday of our beloved governor. Probably all the officials of the province, municipal officials, and some barangay officials will be all in Baluarte at that time. Who will then participate? Not only to participate but supervise the program. That's only my worry. So I want to be clear from the proponent, Mr. President Officer. Agsipod ta saan nga insigida ang aprobaran dayto a resolution gapo tinapasamak nga deliberasyon na pagnunumwan dagiti opisyal nga dagiti laengen barangay nga adda iti igid ti National Highway iti mangisayangkat ti tree planting banag nga aprobaran met laeng iti Junta Provincial. Para ti Press Corps, Michael Layante. Nagkaykaysa dagiti engineers nga nagdalus kadagiti sumagmamno apaset ti Ciudad Tivigan. At the report ni Press Corps Ryan Pardo. Nang isayangkat dagiti membro iti Philippine Institute of Civil Engineers Ilocos Chapter nga indaduulwan ni Engineer Nestor Pajaro nga nagdalos iti kanal dito Ciudad Tibigan. Daytoy a programa ket nationwide nga rinambakan dagiti kaming iti inhinyero nga addaan tema bawasan ang basura, bawasan ang baha. Aditan nga timulong met dagiti kaming iti Philippine National Police iti nasao nga syudad nga indaduulwan ni Police Senior Inspector Nestor Caballes, Beta Sigma, Sigma Beta, Arescom, wenno Army Reserve Command nga indaduulwan met ni Lieutenant Colonel Alfredo Lasso, City Government Ken Bats 81 nga engineer. Ti Philippine Institute of Civil Engineers apo adda calendar of activities mi tatta dayto ti directive nga naggaputi National PICE. Yung aside from that, into no April 30 dapat coastal cleanup medyo rapid up kandon. Kadwan na gaputa dakam ti Ilocos kadwan na nagaputi University of Northern Philippines nga madagaputi Manila. Ami nga nagbasbasa nga mga naka-base ti kwan Ilocos sa tatana po. Iti purpose daytoy a programa ket maliklikan iti layos. Babaen ti panagdalos iti kanal. So daytoy iti napanunutan iti nasao nga grupo. Ket ditan nga nagyaman ni Engineer Pajaro kadagiti nakipagpartisipar kanyada kaming iti media kang runaan at iti Press Corps tadakkel iti tulong nga nanging pakaammo iti publiko nga dakkel iti serbi iti panagdalos iti kanal. Napanak nakikoordinate ni Apo Mayor Eva Medina ket tinayaban natin City Engineers Office so that tinangi-designate dito nga lugar. Dito ti mesa nga nabatbating handapin nga nadalusan. Nako namit ni Lieutenant Colonel Lasso
nga voluntaryo daytoy asim malida ken agyaman da unay tanay banda daytoy a programa. Dati ket may isang trabaho iti member ti First Ilocos Sur Ready Reserve Battalion nga iso ti in kami i-administer train ken i-develop tapno iti kasta makipag-participate ti kasla kumada ito socio-economic project ti government ti Ilocos Sur ken iti nadumapay nga aktibidades iti probinsya ti Ilocos Sur as far as ito'y national development is concerned. Kang kanayon kami nga sumalsali iti kastoy aganwat basta mapakamon kami. Daytame tinakunan ni Police Senior Inspector Nestor Caballes. Damot 21 kami nga simali nga iti PNP. Dagitoy PNP gitoy organic ken agay OGT mi nga police agapo ti Maritime National Service Unit ken trainee iti Regional Training School ti Region 1 ti San Fernando, La Union. Dito may tibalaag ni Engineer Nestor Paharo kada tayo. Kadagiti publiko apo daytoy kumati pangrugyan tayo metten nga mangdalos tiglalaw tayo. Dagiti basura tayo i-dispose tayo nga nasayaat. Para kanya tayo melamin. Iwasan tayo ti baha. Muta may tinangyari jay Manila din jay Typhoon Ondoy. Ket gapo ti basura so nga binaha ti Metro Manila idi. So nga mabalik iwasan tayo dito ibiganin tatatana sa papay. Para iti Press Corps, Ryan Pardo. Napasama kaya ni ti panakabitay dagiti talo nga OFW sa Jai Pagilian ti China. Dayto kadi apasama ket agserbi nga pagsarmingan kada tayo nga Pilipino at ni Press Corps, Marian Diga. Gapuanan anapaneknikan dagiti talo nga overseas Filipino workers agil ti dagitoy iti drug trafficking sa Pagilian ti China. Gapo iti dayta madusad da iti death penalty babaen iti lethal injection. Ket itatangaal daw ti Miyerkules ket ison ti panakaipatungpal ti dusa nga intad kadakwada iti Courts of the People's Republic of China. Dagiti nasao atallo nga OFWs ket managanan Ramon Credo, Sally Ordinario Villanueva ket Elizabeth Batain. Mainagi ti daytoy nakuna ni Senator Chis Escudero. Awan ti maaramidan ti Pilipinasen gapuanan ta iso ti paglintigan ti China. Ken inayon na pay ano bilang man adda mapasamak dito'y pagilyan tayo a krimen nga aramid dagiti taga-sabali a pagilyan ket saan tayo met a pagayatan. Actually, labis kong kinalungkot ang balitang yon, subalit wala tayong magagawa dahil yan ang batas nila. Ayaw din naman natin, hindi ba, na pag may dayuhang gumawa ng krimen dito, hindi natin paparusahan, lalo na kung Pilipino ang inapi. Kung may dayuhan halimbawa na nagpasok dito ng cocaine, ng sabu, at naging nalulong sa droga ang maraming kabataang Pilipino, hindi ba dapat parusahan din natin? Ang kaibahan lang, tayo walang parusang kamatayan, sila meron pa hanggang ngayon. Pero sana, intindihin din natin na dapat galangin natin ang mga batas ng ibang bansa na umiiral doon sa kanilang lugar. Tulad ng kagustuhan nating galangin din nila ang batas natin dito sa Pilipinas. Inalami met ti reaction ti Ship Information iti Philippine Information Agency, ani Ben Pacris, na kunana, para kanya na, gapuanan tinapasamak at drug trafficking ti talo nga OFW sa China, ket patsyan na asaan met amaapektaran ti imahe ti Pilipino. Hamit nga ta, Marian, nga madadahil ti image tayo. Natural origin no nga race dito, yan naman ti nationality dito. At dalat tamit aligit saan nga siya ti rami, dangim kadwa na pala Pilipino ti abroad ket na pipintas met ti imahen tayo kadawada. Inayo na pay, babaen tinagtungpalan dagiti talo nga OFW sa China. Anadusa iti death penalty ket sapay kuma, tagserbi datoy nga adal kada tayo a Pilipino. Ken kasapulan iti panagan-annad no adda iti sabali a pagilyan. Ngem te kunada nga roden the law may be harsh but it is the law. Kunada nga duralex sedlex ket nadagsend dito nga dusa jay China. Adun tinatnatay nga ka digiti British nationals, Japanese kada dumapay natnatay dan gaputi drug trafficking. Ket dito nga tanti no mapasamak di panaka-execute da. Akit nagserbi ko mga lesson kadagiti kakelyan tayo nga
Ang nadantay ko dito yung santay nga mga tattao nga lalo ti agbagkateo ti bagahe nga dito amulan yat linaon na dito. So kadeta ket agserbi nga lessons ko ditong galmay sa Namberia. Inalamit amin nga oportunidad ti gobyerno ti Pilipinas para iti appeal to the authorities of China for clemency iti kaso dagiti talo nga OFWs at the Chinese government ket impose punda iti panakabitay dagitoy ngem oray no kasak kamaudyanan na ipatungpal metlaeng datoy adusak kadakwada. Para iti Press Corps, Marian Diga. Iti beneg ti ayayam lawas laengen ti bilbilangen mangrugin ti NBA playoffs. Igempay laeng ti San Antonio Spurs ken Chicago Bulls ti kangatwa na pwesto ti Eastern ken Western Conference. At iti scoreboard. Gagayem ken kakabsat, dahil ti pakabuklan dagiti damdamag nga nakalap ti Core TV News Team, iti dayti walawas. Damag nga kompleto ken detalyado. Dingganan tun sumarunong edisyon, iti dayti a programa tayo. Ti gayem ken kabsat yo, Marisa Adova Sagdepa. Partner, ano bang update na sa mga OFW na kababayan natin na nabitay from China? Within the week, may yung bangkay. Nakakalungkot yun, no? Oo, sobra. Sobra naman eh. Alam, what's one thing na talagang na-touch ako, nalungkot talaga ako, is yung pagpunta ng pamilya nila ron, especially kay Villanueva, hindi niya alam na that day, mamamatay na pala siya. Kaya siya nagulat nung pagpunta, umiyak yung mga, siyempre, mga anak niya. O pagdating niya doon, ba't kayo umiyak? Mamatay na ba ako? Parang gano'n, di ba? Isn't it something na, di ba, nakakalungkot. Siyempre, yung mga naman kamag-anak, yung pamilya niya, niyakap siya. And that's one thing talagang na-touch ako eh. So, hindi pala nila sinabi na that day talagang mamatay na sila? Hindi nila alam. Although, ina-expect na nila yung mangyayari, but not that time. Not that time, oo. So, nakakalungkot. Am I going to die today? Parang diba? gano'n. Parang... Why are you guys crying? Parang gano'n yung ano. Nakakatulis. Mamatay na pala sila, no? Pero yung government naman, is parang, it's something that they cannot do something about. Kaya nga eh. Parang they can only do so much eh. Kasi nasa death row sila. Oo. Okay, we just pray for them. Sa mga ano na lang, mga pamilya ng mga namatayan, no, partner. Nakakalungkot. Let's just continue to pray na para makarecover naman sila, di ba? Pero kung may malungkot, I think sana mapag-usapan din natin yung mga masayang nangyari sa atin itong linggong ito. Okay? Hindi mawawala doon yung yung victory ng Philippine ASCAS. Talagang fan na fan ka. Siyempre ako. Talagang minolestya. What's the better term ba? Tinalo, binugbog ang Bangladesh 3-0. And yun yung rason kaya makakapasok sila sa World Cup qualifying. Okay. There is going to be a World Cup qualifying tournament come June yata. Okay. So yun na naman, susubaybayin mo na lang, partner. Yun na lang, at least may good news din. May badges one, may good news din. At I just hope we guys will have a great weekend. Yes. Great weekend, partner. And safe weekend. Happy weekend, everybody. Happy To weekend. ipagayam yo, Eddie Calizo. Diyos ti agin at tultuling nga panang tarabayo kada kami dito'y Press Corps Weekend Edition.